Assalaamu aleykum. Mbaadiŋ Gambiyanoolu, mbaadiŋ lamoyirilaalu, mbaadiŋ misilimoolu, m be ali bee kontoŋ na, ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu. Bii luŋo la n naata ali ye jaŋ koteke puru ka ɲoo yaamasindi tooɲaa la, baaroolu la meŋ ye a loŋ ko a si n na kafoo londi kuu, a si n na kafoo faasaa, ka a je komeŋ ko n lafita meŋ na fo n si a soto. A ka bunta ka diyaamu, a maŋ ke kuu sooneyaariŋ ti. Ka diyaamu, diyaamoo la diyaa doroŋ maŋ ɲaŋ na moo duŋ na diyaamoo to. Kuu le ɲanta ke la, kuma le ɲanta fo la, kuma le ɲanta miira la, meŋ si ke nafaa ti, niŋ a fota, i si a je ko bee si tinoo soto jee. Yoo, mbaadiŋolu, a ka bunta niŋ n naata kacaa to, kontondoo bee koolaa, kacaa teneŋo mu meŋ ti, wo le mu ka kibaaroo sindi ɲoo ma, aniŋ ka n kaŋolu futandi ɲoo ma, sooneyaa kono, buuɲaa kono, patidiŋ kiliŋɲooyaa kono, aniŋ bankudiŋ kiliŋɲooyaa kono. Bari ntolu doolu la kibaaroo, n ka a bondi moolu le bulu, meŋ be ke la jamaa la kumakaŋo ti, meŋ be ke la jamaa la nafaa ti. Bari jamaa be lafi la i kumakaŋo futa daameŋ, a ka bunta ko a kana ke koleyaa kuwo doolu ti puru ka kumakaŋo sindi a ɲanta futa la daameŋ. Wo kamma la, kuu wo kuu niŋ a naata, i bi naa a je la ko i ka i kaŋ fayi n ma, i ka laa ɲuuroolu yitandi n na, meŋ keta moolu la suuloo ti, meŋ keta patiyo la suula daalu ti. Puru n si hakili jiibee jee, n si kacaa ke noo wo kuwolu la, i si a je n si ɲaatotaa soto noo. Bayiri politikoo maŋ diyaa, politikoo koleyaata baake. Yoo, anduŋ Gambia bii politik fasoŋ meŋ be jaŋ, politik mulunjawu baa le be jaŋ, politik nooriŋ baa le be taama kaŋ jaŋ. Niŋ moolu mennu be dendiŋ politikoo la, wo moolu maŋ politikoo loŋ, i maŋ ŋaniyoo soto, i maŋ a loŋ muŋ ne mu politikoo la ɲantoolu ti, i maŋ a loŋ muŋ ne mu hadamadiŋyaa la ɲantoolu ti. Yoo, bari Ala naata naa mantaa beŋ Gambia diŋolu ye. Moo wo moo niŋ i be United Democratic Party kono, i si Ala tentu, i ye Ala tentu, i ye Ala jayi, a ye moo meŋ dii i la, puru a ye ke n na ɲaatonkoo ti, n na United Democratic Party la leader ɲiŋ. Alhamdulillahi, hadamadiŋo de, Ala meŋ ye hadama daa, wo Ala le ye hadamadiŋo loŋ. Bari Ala ye meŋ dii n na, puru ka a ke United Democratic Party la leader ti, Gambia diŋolu, UDP diŋolu, wolu ɲanta wo moo to baake, wo le mu Ba Ousainou Darboe ti. Niŋ i ye a je m be ɲaŋ na a to, m be soŋ na a ma, a ka banta moo le mu, ŋa a je ɲaameŋ, a be wo le ɲaama, a buka kufaŋ, a fahamuta, a ye hadamadiŋyaa buuɲaa, a ye luwaa respect. Wo ti, ɲiŋ taamanseeroolu mennu bee ŋa a je a la kuwo to, wo ye n na liimaaniyaa kafu baake. Wo ye a yitandi n na ko, m maŋ ɲaŋ na tuluŋ na wo moo la, aduŋ m maŋ ɲaŋ na soŋ na wo moo ye dooyaa soto, aduŋ m maŋ ɲaŋ na moo kiliŋ allow la Gambia bankoo kaŋ, wo bankoo ye banta, ka wo moo dundi dooyaa kono, walla ka a dundi maloo kono. Yoo, a ka banta ko bii Gambia diŋolu be suulariŋ baake, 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 bankoo be conditionoo meŋ to puru ka bo a kono. Kaatu ko, bankoo la politikoo, a tiɲaata baake. A be nuŋ ɲaameŋ kunuŋ, aniŋ kunuŋ ko a be nuŋ ɲaameŋ, aniŋ bii a be ɲaameŋ, wolu teemoolu janfata ɲoo la baake le, beteyaa la karoo la. Mbaadiŋolu, aduŋ feŋ maŋ wo saabu fo tilimbaloolu niŋ tagirintewolu, aniŋ moolu mennu maŋ lafi bankoo la, i maŋ lafi bankoo la ɲaatotaa la. I maŋ hadamadiŋolu la ɲaatotaa suula, i maŋ hadamadiŋolu la koleyaa kuwolu suula, i maŋ hadamadiŋolu respect ka a je ko ntolu niŋ itolu bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Wo ti meŋ ɲanta ke la betemaa to m bee deŋ ŋa wo ke. Meŋ maŋ ɲaŋ ke la kuruyaa to ŋa wo landi. Yoo bari, Ala ye n daa le bari m maŋ kaaɲaŋ. Hakkiloo la, miiraloo la, fahamuroo la. Ɲaatonkoo, niŋ a be i ɲaato, a beteyaata i si duwaa, Ala si a meendi i ɲaato, i si duwaa, Ala si a tinna noo a ye hakkiloo dii a la, meŋ si a tinna noo a ye mara kuu ke. Bari niŋ ɲaatonkoo be i ɲaato meŋ maŋ beteyaa, ɲaatonkoo be i ɲaato meŋ na miiraloo maŋ wara, ɲaatonkoo be i ɲaato meŋ na fahamuroo maŋ wara, wo fanaŋ i si duwaa fo Ala si wo ɲaatonkoo bondi i ɲaato, a kana ke fitinoo siloo ti. A ka munta Gambiyanoolu, ntolu be ɲiŋ ne kono. Bari UDP patiyo, Ala ye ntolu so ɲaatonkoo la, wasata meŋ na, meŋ be n samba kuu kaŋ, hakkiloo la, tooɲaa la, londoo la. Anduŋ ntolu fanaŋ be sonniŋ a ma, ŋa a loŋ ko a ka n samba ɲaa wo ɲaa ɲaama, wo samba ɲaa lafita wo la, wo le mu n na kayiroo ti fanaŋ. Wo to kamma la, wo buuɲaa niŋ wo horomoo, UDP patiyo diŋo bee wo murundi n na alifaa kaŋ ne, meŋ keta Ba Ousainou Darboe ti. Bari Ala naata n na bankoo fanaŋ ŋaniyaa ɲaatonkoo meŋ na, meŋ marata ntolu fanaŋ bee ma. Meŋ keta peresidaŋo ti, Adama Barrow, wo fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye a daa daaɲaa doo le ɲaama, daaɲaa meŋ ye a loŋ ko moo bee ye wo daaɲaa koŋ ne, kaatu ko a maŋ ke misilimeyaa daaɲaa ti, a maŋ ke moo ti meŋ daajikoota, a maŋ ke moo ti meŋ ye fahamuroo soto, a maŋ ke moo ti meŋ niŋ ŋaniyoo ye ɲiŋ bankoo mara. Anduŋ ŋa wo taamanseeroolu korosi a la maaɲaalu to, a la keebaaroolu to, a jiibeeɲaalu to, ŋa a loŋ ko niŋ m maŋ buloo laa Ala ye, Ala ye ɲiŋ moo bondi n ɲaato, a labaŋo bi naa ke la bankoo ye mantooroo le ti, mantooroo meŋ ye a loŋ ko moo te naa dadaa noo la. Hani Ousainou Darboe niŋ a naata ɲiŋ ɲaatonkayaa to, niŋ m maŋ buloo laa Ala ye, a ye Adama Barrow bondi jee saayiŋ, fo ŋa a bula a la sawoo la, ŋa a bula a la niidiyaa la, ŋa a bula a la baaroo noobaliyaa la, waati bi naa hani niŋ ŋa Ousainou Darboe naatindi a te ɲiŋ bankoo dadaa noo la. Because a be tiɲaa la, tiɲaa ɲaa le ma ɲaama, tiɲaa ɲaa meŋ ye a loŋ ko moo te naa dadaa noo la. Woto baadiŋolu, wo bi naa ke la Gambia diŋolu ye bonoo niŋ nimisoo le ti. Wo ti bii update-o daliiloo mu meŋ ti, wo le mu ka kibaaroo sindi United Democratic Party la leader ma, n na leader kendoo, n na dynamic, n na leader kendoo meŋ ye a loŋ ko Diamond, ate le be tara la ɲaato, ŋaniya te a la ɲaameŋ, fo janniŋ ate be pasi la, kaatu ko ŋa a je tooɲaa doroŋ a ka n samba wo le kaŋ, aduŋ ŋa a je ko sabaroo niŋ kututewo a ka n samba wo le to. Wo to moo niŋ a be ɲaato buka tariyaa puru i ye a bondi ɲaato. I ka duwaa le fo Ala si a nootindi, a ye ŋaniyoo meŋ soto ye, kayiroo ŋaniyoo, fo Ala si wo ke noo. Yoo baadiŋolu, diyaamoo maŋ diyaa, diyaamoo koleyaata. Wo to niŋ kuma taata fo m bulu, meŋ maŋ laa kuu, hadamadiŋyaa la naasoo le ye wo saabu. Bari niŋ kuma fota, meŋ keta kayiroo ti, a keta ɲaatotaa ti, wo to ali n si feeroo ke ŋa wo muta ɲoo bulu. Baadiŋolu, a kabanta bii update-o daliiloo mu meŋ ti, wo le mu n si kacaa moolu la jaakali daalu, moolu la miirali daalu, n si a sindi ɲoo ma, n si n hakkili tu, moonoo meŋ ye n soto, nimisoo meŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye a laa n kaŋ, aniŋ a la bandiyolu niŋ a la criminalolu, wo nimisoo fasoŋ kana laa n kaŋ koteke. Kaatu ko, Gambiya diŋolu yaakaarita baake kayiroo la. Gambiya diŋolu be suulariŋ baake kayiroo la. Gambiya diŋolu lafita ŋa n faŋ mara mara ɲaa la meŋ be sahariŋ puru m bee si kana noo. Bari maaɲaa meŋ be ke kaŋ, aniŋ maaɲaalu mennu keta, m maŋ ɲaŋ na muru la wolu doolu kono koteke. Ŋa a miira bee ye a kalamuta ko, ŋa n kuŋo tiliŋ election doolu la, electiono meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le ko presidential electiono kummaayaata ɲaameŋ. Because ɲiŋ electiono meŋ ka naa meŋ mu mansakundaa riŋolu ti, mayorolu, councilolu, niŋ i ye a je a kummaayaata ko president election, a ka munta bankoo la tinewo, bankoo la nafaa buŋo ka tara ɲiŋ ne bulu. Bankoo la development o ka tara ɲiŋ ne bulu. Bankoo la ɲaatotaa a ka tara ɲiŋ ne bulu, aniŋ niŋ a be sayi la kooma fanaŋ ɲiŋ ne be soŋ na ka bankoo murundi kooma. Wo to mu election ne ti meŋ kummaayaata. Wo to baadiŋolu, ali n si a suutee ko ɲiŋ mu another presidential election ne ti meŋ important. Bari n na executive-olu mennu ŋa i tomboŋ, ŋa i londi ɲaato, ŋa i londi patiyo ɲaato, n ko i si dookuwo ke Gambiya ye, i si dookuwo ke patiyo ye. I si n maakoyi puru ŋa bo, n lafita bo la bo ɲaa meŋ ɲaama, n kana nimisa ko fula. Wo to executive-olu, Gambiya diŋolu ko, ŋa a fo ali ye, ali ye ali hakkili tu, ali ye perform, ali ye vigilant, ali ye korosiroo ke, ali kana n dundi nimisoo kono koteke. Kaatu a tuta domandiŋ Gambiya diŋolu, m be jiki la tei la. Jiki la tei la meŋ ye a loŋ ko a si naa moolu korindi faŋ puru ka finti ka kartoo fayi. Yoo, bari suutoo niŋ tiloo, n daa be moolu nooma, puru i si i la wataadoo bayi kartoo la, i kana wataadoo bayi violence la, i kana wataadoo bayi niŋ jusumaayaa la. Bari i si i lamoyi Ba Ousainou Darboe ma, a la yaamariloolu, aniŋ a la ŋaniyoolu, aniŋ a la jeeroo futata daameŋ, ŋa bula a nooma, i si a je n kana nimisa. A ka munta wo ye a sotondi, moolu fanaŋ buka naa n tu jee. Meŋ mu i la dewuntaalu niŋ i la jaakali bundaalu ti, i ka n kumandi n na private line-olu la, i ka n kalamutandi wolu doolu la, puru ŋa deŋ can work, meŋ si a tinna n bee kana nimisa, n si succeed noo. Wo ti baadiŋolu, kafoo la dookuwo, politikoo samboo, moo kiliŋ buka a ke, aduŋ moo kiliŋ te a samba noo la. Hani Baa Ousainou Darboe meŋ ŋa a ke n na leader ti, niŋ ŋa a tu a bulu a dammaa, a te a samba noo la. N be a batandi la le, aduŋ niŋ ŋa a batandi, a be koleyaa la baake le puru n lafita meŋ na ŋa a soto. Baadiŋolu, wo to ali ŋa soŋ ɲoo ma. Baadiŋolu, ali ŋa ɲoo kalamutandi ŋa kacaa. N kana ɲoo underrate. Ɲiŋ leader jawoo meŋ be ɲaato meŋ keta Adama Barrow ti. Ɲiŋ parti kuntaŋo meŋ be ɲaato meŋ keta NPP ti. Ali n kana jutuu la de. I niŋ seetaanoolu le be dookuwo la. I niŋ seetaanoolu le be dookuwo la. Wo to moo meŋ be denderiŋ seetaanoo la, a maŋ dende Ala la, a maŋ yaaka Ala la fo seetaanoo, moo kana wo maarii underrate de. Wo ye a la alikiyaamoo waafi le duniyaa la, wo le ye a tinna i be wuliyaa le fo la, wo le ye a tinna i be faasikiyaa le ke la, i be kuma kuruŋo bee siifaa joñoori la ɲoo kaŋ puru ka bankoo dundi fitinoo kono. Baadiŋolu, ali si n hakkili tu baake. Ɲiŋ eleksioŋo meŋ ka naa, ŋa a muta do or die. Kaatu ko, niŋ ŋa a muta n bulukondiŋ neŋo la, n maŋ loo n siŋ 12 la, n maŋ ɲaa loo ɲiŋ moolu kaŋ, n maŋ tooɲaa yitandi ɲiŋ moolu la, i be n nimisandi la le koteke de. Aduŋ Gambia diŋolu, wo be i silandiŋ baake. Niŋ i ye a je a be i silandiŋ, Mandinkoolu ko niŋ tuu wulee ye i baa faa, niŋ i ye feŋ wuleŋ je i ka bori le de. Wo to n ko, ali ŋa informationo dii ɲoo la, n kana ɲoo la informationo fayi, n kana a yitandi ɲoo la ko a te noo la walla wo maŋ ke tooɲaa ti. Ali ŋa a muta meŋ wo meŋ fota, a si ke noo tooɲaa ti, a si ke noo faniyaa ti. Bari ntolu ŋa a muta ko meŋ fota tooɲaa lemu. I si a je n si moo newo bayi. Bari i ye a fo i ye, ite maŋ a loŋ, i ye a fo i ye, i ye a loŋ, bari ite tariyaata i ko tooɲaa ti. I ye a kuwo neglect. Niŋ moo neeta nimisata, ite le ye a ke de. Wo to alitolu executive-olu, Gambia diŋolu, UDP diŋolu, i ko ŋa a fo ali ye ko, ali ye ali hakkili tu. Feeroolu be dadaa kaŋ ne, kalabanteyaalu be dadaa kaŋ ne. Anduŋ hani bii kalabanteyaalu minnu dadaata fo i ye n na UDP gaɲewo ɲiŋ, i ye a turn, i ye a ke i taa ti ɲapinkaŋo kono. I ye a muta ko i lonta le, i kalamutata le, i fahamuta le, itolu le computer lontoolu ti. I be beesiriŋ wo kaŋ, hani bii wo le jikoo be i bulu. Election fraud meŋ sotota past parliament, presidential election. Wo election fraud ɲiŋ, Gambia diŋolu ko a ye daŋ, never again. A kana soto de. I ko n si ɲiŋ kibaaroo sindi United Democratic Party la executive ma, a ye futa Ba Ousainou Darboe ma, a si n na executive tontoŋ. Ko niŋ a kuntuta a maŋ tafu, a ka yaamaroo niŋ tontondiroo meŋ tiliŋ moolu la puru ka tooɲaa sabatindi. Wo ti Gambia diŋolu, UDP diŋolu, mennu kaŋo maŋ futa noo Ba Ousainou ma, i ko ŋa i kaŋo futandi Ba Ousainou ma ko i be dewuriŋ baake. I be dewuriŋ meŋ na, wo lemu ɲiŋ election meŋ ka naa teŋ, i sobita ko feeroolu mennu be dadaa kaŋ saayiŋ, wo lemu i ye tiɲaaroo meŋ ke n na presidential election, wo tiɲaari kiliŋo pareeta wo le ke la de. Moolu ye n kumandi le, kiliŋ nte, fula nte, saba nte. Aduŋ a kumandiroo maŋ daŋ Gambia bankoo kaŋ fo bankoo ye banta la. Bankoo konoto aniŋ banta, moolu ye n na private line-olu call, ka n hakkilimaayandi, ka a yitandi n na meŋ be taama kaŋ bii ɲiŋ bankoo kaŋ, kuruɲaa kuwolu meŋ be taama kaŋ kulloo to. Wo to n ko, Ba Ousainou, Gambia diŋolu, UDP diŋolu, ko ŋa a fo i ye ko i be pareeriŋ kuu wo kuu niŋ a tara Adama Barrow be a parendi kaŋ Gambia diŋolu kaŋ, UDP diŋolu kaŋ. I ko ŋa a fo i be pareeriŋ ne, i be stand by riŋ ka wo luŋo batu. Aduŋ i maŋ suula. Puru wo luŋo, ite ye a fo moolu ye ali finti, ali ye ali la ɲantoo yita. Aduŋ i maŋ suula, ite ye a fo moolu ye ko ali kana finti niŋ ali si ali la ɲantoo yita. Wo mu i la juu le ti, wo mu i la right le ti. Because niŋ i be dendiŋ feŋo meŋ na, i te ka ɲapila wo kaŋ tilimbaliyaa niŋ tajirinteyaa kono, a diyaata itolu ɲaameŋ, aduŋ itolu maŋ baraka ntolu ti. Itolu maŋ Gambia soto ntolu ti. Niŋ feŋ mu niŋ i bee kaaɲanta Gambia la fo n tambita i ti. Wo ti n ko, Ba Ousainou, UDP diŋolu, Gambia diŋolu, mennu ka kartoo fayi i ye, mennu ye i tambindi, i ko i jikita i la, aduŋ i si i la wataaroo bayi noo, wo moolu le ye message dii n na, i ko ŋa a sindi i ma i niŋ i la executive. I ko i ye a loŋ ne ko i ka wataaroo bayi le. Anduŋ i ye a loŋ ne ko i ka n samba ɲaameŋ, i buka n samba sila jawu kaŋ. Wo le ye a tinna, i ye kuma wo kuma fo i ye, i ye stop meŋ wo meŋ na i ka a bula, i ye yaamari meŋ wo meŋ na i ka a muta. I ko wo ti i be a fo la i ko, niŋ i si i la kumakaŋo moyi, UDP le karannaa siyaata jikoo kono parti 10 ti ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP le moo fahamiriŋo siyaata parti 10 ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo ti UDP parti diŋolu mennu karanta, i lonta, i ye computer loŋ, i si i bula, i ye taa computer meŋ IEC la computer meŋ i tiɲaaroo ka a la, ka kuwo ɲiŋ ka a bundaa lookuu, janniŋ m be duŋ na electionoo kono de. Kaatu ko, jikoo be jee, yaakaaroo be jee ko, wo computer meŋ ye tiɲaaroo ke, ye politikoo fraud jaŋ, wo computer kiliŋo le be IEC bulu. Anduŋ wo computer ye tiɲaa le de. I ye i la data ɲiŋ, i ye a bee le duŋ ɲoo to. Wo le ye a tinna, justice meŋ be ɲaato ɲiŋ bankoo kaŋ jee, i maŋ lafi ka tiliŋo niŋ tooɲaa sabatindi. Wo ti Ba Ousainou, i niŋ i la executive, entire UDP, dookuwo be ali bulu, ka bankudiŋolu saawoo ke, ŋa yaakaaroo meŋ soto ali la, i ye yaakaaroo meŋ soto ali la, ali kana jutu a la. N niŋ criminalolu le be ɲoo la. I lafita n namisendi la, aduŋ bankudiŋolu kooltaata le de. Meŋ be ke la, wo le be ke la. Bayiri presidential electionoo, i ye tiɲaaroolu mennu ke, ali ye evidenceolu mennu kafu ɲoo ma, wuli wuloolu lemu. Bari wo evidenceolu maŋ naŋ bo kuu to. Muŋ kamma la, n niŋ mennu be ɲoo la, i ye a loŋ ne muŋ ne mu tooɲaa ti, bari i maŋ lafi ka tooɲaa yita. I ye a loŋ ne muŋ ne mu tiliŋo ti, bari i maŋ lafi ka tiliŋ. I be tilimbaliyaa ɲori kaŋ kaŋ, i be hadaɲoroo tiliŋ kaŋ kaŋ, i be dooyaaroo ɲori laŋ kaŋ. Puru ka n pasindi, ka n korindi, ka n kamfandi, niŋ i ye duŋ ɲoo la, duniyaa ye naa ite blame, ite Ba Ousainou. Bayiri ite le mu ɲaatonkoo ti. Aduŋ ite le mu moo ti meŋ fahamuta, ite le mu moo ti meŋ ye luwaa loŋ. I lafita i ɲori la wo le kono, i ye i la parti diŋolu ɲori wo kono. Aduŋ ite ye wo je le, i ye a faham, i ye i yaamari, n ɲanta meŋ ke la betemaa puru n kana duŋ wo nimisi fasoŋ kono. Ŋa petitionoo dadaa puru ŋa n na ɲantoo ɲininkaa, election fraud meŋ keta, ka a je ko a maŋ beteyaa, electionoo ɲiŋ maŋ beteyaa, tilimbaliyaa niŋ tawunteyaa niŋ suuɲaaroo niŋ kalabanteyaa le keta a koto. Ŋa a samba daameŋ justice, wolu siita n na petitionoo kaŋ, i ye a yitandi n na ko, itolu be i la Jallow Jallow family le faasaa la ka tambi bankoo la family ti. Baadiŋolu, Ba Ousainou, ɲiŋ mu nimisoo bundaa baa le ti. Gambia diŋolu jikita, duniyaa jikita ko n niŋ dunta ɲoo la, mennu be bo la ɲoo la tooɲaa la aniŋ tiliŋo, wolu faŋolu naata ke tooɲaa jenkelaa ti. I naata ke tiliŋo mutariŋo ti. I maŋ lafi ka bankudiŋolu bo ɲoo la. I maŋ lafi ka fitinoo bayi bankoo kaŋ, i lafita ka fitinoo duŋ. Bankudiŋolu hakilimaayaata, aniŋ Baa Useni la yaamaroo, hakilimaa yaamaroo, fo a ye bankudiŋolu tenkundi noo, meŋ ye a tinna hani bii wo kayiroo wo le be looriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bari halakoo niŋ tooroo be laariŋ bankudiŋolu kaŋ. Niŋ i ye a je n ko kayiroo le soto sunta Baa Useni le la, a kabunta bankudiŋolu lafita i la wataatoo bayi la miŋ na, Baa Useni le maŋ soŋ wo la. N sonta a ma, n tarata wo le kono, fo ka naa bula bii la. Ala mutoo kaŋ, aniŋ n na soŋ n na ɲaatonkoo la kumakaŋolu kendoo la. N ka luŋ meŋ batu wo le mu ɲiŋ mansakundaa rinkarte fawo meŋ ka naa. Ka a jiibee fo a ɲoŋo be ke la, fo a ɲoŋo te ke la. Wo ti bankudiŋolu ko, i be pareeriŋ suutoo niŋ tiloo. Meŋ keta kunuŋ, presidential election, niŋ a ko a be repeat la. Wo ti itolu lafita meŋ na bankoo be ke la ɲaamiŋ, wo ti i be a soto la le. UDP diŋolu maŋ lafi wo la de. Bari niŋ i ye moo push, niŋ a nakita maraajoo la, ite Baa Useni faŋo la baabu lem, a be muru la i kaŋ ne de. Wo ti Gambia diŋolu, UDP diŋolu ye n push le, n sasita, saayiŋ n be muru la le de, n te kooma jiibee ke noo la. Because n te tu noo la halakoo kono, from frying pan to the fire, Gambia diŋolu ko i pasita le. Wo ti ko, i si i la UDP executive tontoŋ. Ɲiŋ IEC la ɲiŋ computer fuuriŋolu. Ali ye feeroo ke le baŋ, ali ye i korosi. Ali ye i la kuwolu check, because i ka suɲaaroo ke jee le. Ɲiŋ ne tiɲaaroo ke, evidence o siyaata baake. Ɲiŋ past election fraud ɲiŋ, evidence jamaa jamaa le fintita, keme kemoolu lem, wulu wuloolu lem. Bari the most important things, wo le mu foreign registration o meŋ ye a ke, a be IEC la computer data kono. Wo foreign registration o, niŋ kumu Gambia diŋolu niŋ foreigner le ka wo fayi. Wo loota le a sabatita, i ye n kaŋo jaŋayandi, fo Senegal la parliament o, member of parliament ye a dante, a maŋ kiri a kumoo la ka a fo, ka a je ko Senegal diŋolu le kartoo fayi ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Baa Usenu, dookuwo be i bulu meŋ warata i niŋ i la executive. Ka Gambia diŋolu sawo ke, ka Gambia diŋolu la ɲaajiyo fita, ka Gambia diŋolu tankandi fitinoo ma. Dookuu baa le be i bulu. Bari n be i faasaa la. N te lafi la kuu ye naa i si dooyaa daameŋ, aduŋ n te lafi la moo ye i dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i maŋ moo kuntaŋolu moyi, ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ soofaa noo, ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ bulloo noo fayi, i keta naanaa ti. Baa Usenu, wo moolu, ite fisiyaata mennu ti, wolu ko kana jele ite la, wolu ko kana ite le kajafi, wolu ko kana ite le dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Gambia diŋolu, UDP diŋolu, n be baŋ na le. Bari n te a taa la bii, n te a taa la saama. Aduŋ n te diyaamu la moo ye puru ŋa wo kuwo ɲiŋ joloŋ. N te a ke la bii, n te a ke la saama. N buka i soosoo de, aduŋ n nannata i soosoo la. Bari niŋ moo wulita naŋ ɲaatonkaliŋ baŋ, teemalankaliŋ baŋ, koomalankaliŋ baŋ, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ka a be ite dooyaa la jaŋ, n be wuli la n siŋ 12 la, n be a je la ko ite dooyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, ko i maŋ dooyaa too fii ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye meŋ ŋaniya ɲiŋ bankoo ye, i ye yeloo boŋ ɲiŋ bankoo ye, i taroo jiita ɲiŋ bankoo ye, i ye bankudiŋolu londi siloo kaŋ m be lafiriŋ meŋ na. Bii, moo kuntaŋo, moo meŋ maŋ fayida soto nafaa te a la, a maŋ koridaa soto noo a faŋ ye a si meŋ mara. Niŋ wo ko a be naa ite dooyaa la ntolu ɲaa la jaŋ, wo tuŋ be baŋ na le, bari i te dooyaa la jaŋ. Kaatu m maŋ a je, hani ɲiŋ demonstration o meŋ i ko, ŋa finti, ŋa kafu UDP Youth Wings, puru ka taa petition o dandaŋ, Petitiono meŋ a si futa justice, aniŋ a ye futa parliament. Bankoo la luwaa be mennu bulu puru ka fitinoo avoid. Because i ye a loŋ ne ko i ye nakaroo niŋ tilimbaliyaa niŋ faniyaa meŋ taamandi past presidential election, niŋ i ko be a ɲoŋo taamandi la, wo to meŋ ɲanta ke la, wo le be ke la, meŋ be ke la, wo le be ke la. Bari Gambia duŋ, UDP duŋ, taa tule bulu. Wo to n ko, wo petitiono, UDP Youth Wings ye wo le dadaa. I ye permitoo ɲiniŋ ka wo la, puru ka protest, ka taa wo petitiono dandaŋ a ɲanta futa la daameŋ. I ye a ɲiniŋ luwaa la, UDP too la, i ye permitoo guarantee from the police or interior. Niŋ i ye a je wolu fanaŋ be permitoo guarantee la ka a dii i la, i ye a loŋ ne ko UDP bulata kuwo kuu nooma, banku diŋolu la tiɲoo le jee. I ye a loŋ ko UDP leader le be n na meŋ maŋ ke leader kuntaŋ ti. I ye a loŋ ko UDP leader le be n bulu meŋ maŋ ke musoo ti. Kee le mu, anduŋ a ye Gambia soto ŋaniyoo la. Wo to niŋ police department or interior department naata naa a je ko Youth Wings ye permitoo apply for the sake of petition meŋ ɲanta dii la justice la aniŋ parliament puru ka kayiroo londi, ka corruptiono bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka suuɲaaroo stop ɲiŋ bankoo kaŋ, ka kuu kuruŋo daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka election fraud daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo to n ko, i ye a loŋ ne ko niŋ i maŋ wo permitoo guarantee, meŋ be a kunna to le, wo le Gambia diŋolu be walanteeri la le, permit diita, permit maŋ dii, ŋa maŋ, ŋa n na ɲantoo ɲininkaa. Wo le ye a tinna interior ye permitoo ɲiŋ dii. Permitoo diita, Ba Ousainou fanaŋ te condemn ke noo la. Ka a je ko permitoo diita, bari ali n kana protest, because Ba Ousainou ye a loŋ ne ko niŋ criminalolu niŋ moo kuntaŋolu le be ɲoo la, moolu mennu maŋ bankoo lafi, i maŋ moolu la ɲantoo loŋ, i maŋ luwaa loŋ, i maŋ feŋ loŋ, niŋ a maŋ ke tajirinteyaa ti. A kabanta ko, wo le ye a tinna Ba Ousainou ye a kaŋo dii puru ka wo permitoo la luwaa niŋ saratoolu faasaa, ka finti kuluwo kono, ka finti bankudiŋ seneyaari kono, ka i la ɲantoo yita, message meŋ be n daa ŋa wo deliver, bankoo si tiɲoo soto jee. Hani wo, UDP diŋo doolu, bankoo diŋo doolu maŋ lafi. I maŋ a ŋaniya nuŋ puru Ba Ousainou ye finti ka banku diŋolu kumandi, o ka UDP diŋolu kumandi, tooɲaa kaŋ, protest kaŋ, protest meŋ mu kayiroo protest ti, meŋ mu tilimu protest ti. Banku UDP diŋo doolu ye a je ko Ba Ousainou ye wo meŋ ke, a maŋ koyi. Kaatu ko, niŋ moolu mennu be ɲoo la, i ye a loŋ ne jumaa le mu Ousainou Darboe ti. Niŋ moolu mennu be ɲoo la, criminalolu le mu. I maŋ beteyaa, aduŋ meŋ maŋ beteyaa, wo buka beteyaa. I sobita ko, Gambia diŋolu mennu maŋ lafi Ba Ousainou ye a kaŋo dii puru ka UDP youth faasaa, ka taa ɲiŋ leetaroo dandaŋ, i ye a je ko kuruyaa kuu jamaa le si tara noo ɲiŋ koto fuduriŋ. Anduŋ wo kuruyaa kuwolu si result noo na ɲiŋ coming electiono meŋ be ŋa n kuŋo tiliŋ a la ka a laa n juuru. So moolu ye a je ko, niŋ ɲiŋ coming electiono laa n juuruta, a be n toora la le, aduŋ a be n bataandi la le, because ŋa Adama Barrow niŋ a la moolu ŋa i kenkeŋ ne, ŋa juloo suruntu i buloo niŋ siŋo la. Ŋa i siti dulaa kiliŋ, n lafita electiono ke la, ka i la faniyaa yitandi duniyaa la, ka i la criminalyaa yitandi duniyaa la, ka i la past election fraud yitandi duniyaa la. I niŋ i la justice kuntaŋolu, i niŋ i la justice tilimbaloolu, i niŋ i la nepotism justice. N lafita i waaɲaari la duniyaa ye, wo le ye a tinna moolu sotota i ye i faŋ suula i ko, ŋa n kaŋo dii Ba Ousainou na puru Ɲiŋ protest ɲiŋ meŋ ŋa a kankulaa nuŋ Friday puru ŋa leetaroo dandaŋ, ŋa a revoke. Kaatu ko a maŋ loo kuu. Bari wo moolu, a maŋ ke ko i silata de. I silata meŋ na wo le mu bankoo la fitinoo ti, i silata meŋ na wo le mu Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la tagirinteyaa niŋ i la tilimbaliyaa niŋ i la tooɲeeroo. A ka munta ɲiŋ Gambia diŋ kendoolu silata wo le la. I ye a je ko, pametoo diita ɲaa wo ɲaa, pametoo garanteeta ɲaa wo ɲaa, tanko Ba Ousainou ye a kaŋo dii, puru banku diŋolu ye finti, ŋa n na ɲantoo yita, ɲiŋ moo kuruŋolu be jee le taa la excuse. I ye i buloo duŋ, i ye i siŋ duŋ, puru ka ite Ba Ousainou tookuyaa, ka UDP kafoo tookuyaa, ka Gambia diŋ kendoolu tookuyaa, ka fitinoo dundi bankoo kaŋ. I la fitinoo dundi ɲaa, i be a ke la ɲaadii, wo le mu banku diŋolu silanta meŋ na. Wo le mu i be muɲa la le niŋ protest kumaasita. Moolu ye i dankuuti la kumandiroo ma at large. Bari i ye a loŋ ne ko niŋ i ye kumandiroo ke banku diŋolu ye, banku diŋolu ka i dankuu ma i la nafaa le. Niŋ wo keta, i ye meŋ ke nuŋ Operation 3 Years la, banku diŋolu sobita ko i pareeta ka wo le ke. Niŋ i ye a ke, i ye bankoo dundi kataa kono, i ye n dundi fitinoo kono, aduŋ teŋ kooma sayi la. Niŋ i ye wo fitinoo tiliŋ n na, n be respond la le. Wo le ye a tinna, meŋ la hakkiloo jamfata, meŋ la miiroo jamfata, meŋ ye patiyo kanu, i ye ite Ba Ousainou Darboe kanu, aduŋ i maŋ lafi n na ɲiŋ coming election o ɲiŋ ye tiɲaa, i ye i kaŋo dii ntolu doolu la, ka a yitandi ko ɲiŋ protest maŋ ɲaŋ na ka ke, ŋa sabari, ŋa m batu fo election koolaa. Wo ye a sotondi, nte Baden Mboge Adama, ŋa message ɲiŋ ŋa a record, n lafita nuŋ ka a bula i la buuɲaa boxoo kono, puru n si a moyi ŋa protest ɲiŋ kuwo tenkundi. Moolu la ŋaniyoo niŋ i la miiraloolu ka a jiibee meŋ si ke noo n na patiyo la toodiyaa ti, ŋa wo jiibee. Yoo bari, janniŋ ŋa message dadaa, janniŋ m be a kii la i ye buuɲaa kono, ŋa n faŋ suulaa, ŋa message dii moo la foloo meŋ ye a loŋ ko wo moo sutiyaata ite la baake. Aduŋ ŋa a dii moo la, moo meŋ ye a loŋ ko a si i yaamari noo kumoo la meŋ be n nafaa la, a si i yaamari noo kuu la meŋ be m bee nafaa la, kaatu ko i kanuntee le mu, aduŋ i buuɲaa moo le mu, patiyo kanulaa baa le mu, aduŋ alifaa baa le mu. Yoo, maarii naata n yaamari ko hani, ɲiŋ message meŋ i ye a dadaa teŋ alifaa ye, a tu jee, kaatu ko niŋ alifaa ye kumakaŋo fo, a la kaŋo bula kooreelu ye, a decide le. Woto niŋ i ko i be a bondi la wo kaŋ doroŋ, i be a distract la le. Wo kamma la, n maŋ naa wo maarii soosoo buuɲaa kaŋ horomoo kono, n naata wo message ɲiŋ muta ŋa a cip, n maŋ lafi a ye duŋ social media, n maŋ lafi a ye teeyaa, ŋa a muta teŋ ne, i horomoo kaŋ. Kaatu n maŋ lafi ŋa kuma fo i ye meŋ si i kuyee, n maŋ lafi ŋa kuma fo i ye meŋ si i kaŋo tiɲaa. Bari nte la message wo tumoo n ŋaniyata ka meŋ kii i ye, ka i daani, ka i maanene, ka sabari, puru i ye kaŋo meŋ dii puru n kana protest. N lafita wo le la nuŋ because of moolu mennu ye n daani, moolu mennu kumata n ye. I ko i kaŋo buka futa noo wo ma, aduŋ i lafita ɲiŋ kumakaŋo futa i ma ko protest meŋ i ye i kaŋo dii, a si ke noo i ye jamfaa le dadaa n kamma. Woto wo jamfaa, niŋ n ye i bula, protest ɲiŋ keta, tuma doo a te naa diyaa la bankoo diŋolu la. Wo ye a sotondi, moo doolu kumata ko protest ɲiŋ ŋa a jiibee baake, ŋa a korosi baake. Bari n naata wakiili, ka a je ko i buka kumoo fo parti diŋolu ye, wo Gambia diŋolu ye, meŋ si ke i la mantooroo niŋ i la nimisoo ti. Banku diŋo bee sonta ko biriŋ i ko ali ŋa finti ŋa kafu n na parti diŋolu ma ŋa i faasaa, ŋa bankoo faasaa, i naata banku diŋ koteŋ kenseŋo moolu kumandi koteke puru ka tooɲaa sabatindi ka bankoo la suuloo je. Moolu ko woto ɲiŋ kuwo a futata bundaa le to, n ɲanta finti la le, because tooɲaa le be jee. Yoo, Ba Ousainou, moolu mennu maŋ haaɲi nuŋ puru ka wo protest ke, banku diŋ kendoolu lemu de. Moolu mennu maŋ lafi i ye i tookuyaa, moolu mennu maŋ lafi Adama Barrow naaleŋ criminal government, i ye faani finduŋ faani koyi koto. Wo moolu bee ka le sansaŋ kuwo to. I lafita n kaŋo ye loo, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ kumoolu fo. Yoo, bari, alhamdulillahi, Gambia naata n dankuu ma, n maŋ i malundi, aduŋ n te i malundi la, woto n te soŋ na fanaŋ moo ye i malundi. Ɲiŋ bee koolaa, ntolu la message faŋo delivering koolaa, n naata kuma kuntaŋolu moyi, meŋ bota ɲaatonka kuntaŋolu bulu, mennu maŋ fayida soto bankoo ye, maŋ fayida soto kaabiiloolu ye. I ko ka ite le dooyaa, i ka ite le hasi. Because of i sondomoo be tiɲaariŋ. Bari biriŋ ite ye i kaŋo dii ko ŋa finti ŋa UDP youth faasaa puru ka leetaroo dandaŋ. Wo moolu kijoo teyita le. A ka bunta niŋ i ye Alkuraanoo fali seetaanoo sisoo la. I kijoo kuntuta. I maŋ loo noo, i maŋ sii noo fo i borita. I ye kapitaloo fili jee, State House fili jee, i taata sii wo saatiriŋo to. Feŋ maŋ a saabu fo i ye ite la soobeeyaa meŋ loŋ. Feŋ maŋ a saabu fo i ye ite la kummaayaa meŋ loŋ. Niŋ a tara i maŋ i kummaayandi, tanniŋ maŋ ɲaŋ na bori la. Ntolu ko, ite ko, ŋa finti arajumoo, ŋa taa jumoo sali paalimentoo to, puru ka leetaroo dandaŋ. Tooɲaa ye loo. Because meŋ maŋ ɲaŋ ke la, a te ke la jaŋ koteke, n te a allow. Yeah. Luwaa ye n guarantee, constitution ye n guarantee, ko n ɲanta a ke la, a beteyaata ɲaameŋ. Ite Ba Ousainou ko ŋa finti ŋa a ke, a ɲanta ke la ɲaameŋ, tiliŋo niŋ tooɲaa kono, aniŋ luwaa buuɲaa kono. Woto niŋ Adama Barrow, niŋ a ye a loŋ ko ɲaatonkoo le mu ate ti, niŋ a ye a loŋ ko tooɲaa be ate le bulu, a maŋ ɲaŋ na finti la i ye kapitaloo tu jee. Bari Adama nte kee ti. Adama mu kee kulaa le ti. Ba Ousainou, a lafita i provoke la, a lafita Gambia diŋolu provoke la, a lafita UDP daŋo je la. Anduŋ niŋ a ko a be UDP daŋo je la, wo le be ke la a la kasaaroo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Because komeŋ n dalita a fo la, Adama dankoo niŋ hakoo le ye Adama muta, a te kana noo la. Woto m be meŋ fo la, Gambia diŋolu ko ŋa a fo i ye ko, UDP diŋolu ko ŋa a fo i ye ko, ɲiŋ coming election o meŋ ka naa teŋ, ɲiŋ mansakundaariŋolu i pareeta bii, i ye kurutoo duŋ, i ye dendikoo duŋ, i ye tewo siti nee beltoo la. Ka a je ko meŋ kuruyaalu mennu keta election doolu to, a te ke la de, a te repeat la. Anduŋ ko, i si i daa bondi i niŋ teema. I kana a fo n ye ali taa ɲiŋ na, i kana a fo n ye ali kana ɲiŋ ke. N na wataa doo, m be a bayi la constitution ye a dii n na ɲaameŋ. Ba Ousainou, enough is enough. M bataata ɲiŋ moo fuuriŋolu bulu le. M bataata ɲiŋ moo kuntaŋolu bulu le. Wonde alfaa, meŋ ŋaniyoo be bankoo ye, i buka a fo bo ŋayi bele, i ye a halaki. I ye a yankankati, i ye a ke fanoo ti, i ye a ke wuloo ti. N te a taa la bii, n te a taa la saama. Ntolu te n na diamondoo faliŋ na neefiŋo la. Ite mu Gambia la diamondoo le ti. Moo sonta, moo maŋ soŋ. Ite mu Gambia la diamondoo le ti. Hani ate Adama Barrow la diamondoo le ite ti. Because niŋ ite nte, a be siiraŋo meŋ kono, a te sii noo la wo siiraŋo kono, a baraka te a la, a londi te a la, a katakuu te a la, a miiraloo te a la. Wo to Adama ɲanta ite tentu la ka i jayi, ka buuɲaa dii i la. Kana kuma kuntaŋolu taa ka i fo, ka daalu sayi i ma. I la deewo faŋo ye Adama kasaara le. Ite la deewo, i buka i daa sayi Adama ma, wo ye Adama kasaara le. Faana ko niŋ i ye diyaamuta Adama ye. Adama le be jaakaliriŋ, Adama le be jomoliŋ. Adama la pati teyiriŋo, meŋ a maŋ patiyo loo noo, patiyo wuluuta, a faata yeloo kono. Patiyo maŋ kulli noo, too maŋ dii noo patiyo la, too meŋ ye a loŋ ko moolu si a loŋ. Patiyo la moolu bee keta tulunnaa ti, a bee keta bankoo jawolu ti. Ɲiŋ pati halakiriŋo. Patiyo meŋ ye a loŋ ko Ala faŋo la dankoo le be ɲiŋ patiyo ye. Patiyo janita fo a keta seebuutoo ti. Kemmaa saabu Ala la dankoo, wo le ye patiyo muta. Wo danka kiliŋ wo le ye Adama Barrow muta. Wo danka kiliŋ wo le ye a la executive-olu bee muta. Hani meŋ ko i be maakoyi la, i be duŋ na Ala la dankoo le kono. Wo to Gambia diŋolu, ali ŋa m buloo laa, ŋa Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ patiyo niŋ a la executive ŋa i danka. Ala ye i buruka ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala ye i la mansakundaa buruka. Ala ye i la patiyo buruka. Ɲiŋ pati tiɲaariŋo. Baadiŋolu, ali ŋa sabaroo taa, ŋa vigilant. UDP executive, ali kana ɲiŋ moo kuruŋolu underrate. Kibaaroolu meŋ moolu ko ŋa a siindi ali ma, ŋa a siindi ali ma de. Wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ IEC la computer data, ali a korosi baake, ali karaŋ, ali bula, ali ye a kisikisi. Suuɲaaroo buŋo be wo le to. I ka suuɲaaroo meŋ ke, a ka munta la kodofori numoo, sani numoo, a la nee payipoo meŋ a ka kodoforoo suuɲaa la, niŋ a ye kodoforoo meltindi. A ka a maa meŋ na, meŋ ka tu a kono, wo nee payipoo kono, i ka suuɲaaroo ke wo le la. Woto IEC la computer, Gambia diŋolu maŋ laa a la. UDP diŋolu maŋ laa a la. Aduŋ maŋ laa meŋ na jee, wo le be jee. Criminalolu lem. Baa Ousainou, Gambia diŋ kendoolu ko ŋa a fo i ye ko, ŋa a siindi i ma ko, i ye i la kafoo diŋolu tontondi, i ye i la londitiyolu parendi. Ɲiŋ election meŋ ka naa, Gambia la kayiroo niŋ a la tankoo, aniŋ a la fitinoo be ɲiŋ election naalaa le bala. Niŋ i ye meŋ ke, niŋ i ko i be wo le ke la, m be pareeriŋ ne suutoo niŋ tiloo. Number one, foreign registration meŋ keta, foreign wo foreign, niŋ i laata i faŋ na ko ite maŋ ke Gambia diŋo ti, bari i be karitoo fayi la jaŋ, i si paree ko kuŋo le be tu la jee. Gambia diŋo, m be pareeriŋ ne de. M be pareeriŋ ne. Aduŋ wo foreign registration meŋ keta, meŋ keta, ali bee ye a loŋ ne. Ali la ɲiŋ justice kuruŋolu maŋ paree puru ka tooɲaa lankenemandi. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu maŋ liimaaniyaa niŋ taamayaa soto noo ali la karoo la. Ali ye n tu kumpoo kono, ali ye moolu tu kumpoo kono. Woto kumpoo meŋ be jee, Gambia diŋolu pareeta ka kumpoo batoo teyi. Woto niŋ i ko i be base la i la suuɲaaroo meŋ ye a ke, i si a fo i ye ko moolu ye a je le, ŋa a loŋ ne, aduŋ m be pareeriŋ i kamma le, a te ke la jaŋ koteke de. A te ke la jaŋ koteke de. Niŋ meŋ ye i faŋ ke computer expert ti, i ko i ye computer expert le charter, i ye i sama naŋ jaŋ puru ka Gambia la election fraud. Ite la media kaŋ, i be kaloo be tu la jee. Gambia diŋolu pareeta le de, Adama Barrow te ntolu muta noo la de. A polisoo te a bulu, a soojaroo te a bulu, a londitiyoo te a bulu. Feŋ te jee meŋ si Gambia diŋolu la ɲantoo tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ koteke, meŋ keta a keta le, a te ke la koteke. Wo message, Gambia diŋolu ye wo le dii m bulu, i ko ŋa a siindi Baa Ousainou ma aniŋ a la executive. I la dookuwo mu meŋ ti, i si loo, i ye Gambia diŋolu la wataadoo bayi. N jikita i la meŋ na, m buka i la kumoo soosoo, aduŋ n te i la kumoo soosoo la. Ɲaatonkoo wo ɲaatonkoo be UDP kono, ŋa bundaa le dii i la, ŋa bundaa le karafa i ma, aduŋ i ɲanta loo la wo bundaa to le a ye bambaŋ. Wo le ye a tinna, biriŋ Youth Wings ye ɲiŋ petitionoo ɲiŋ, permitoo ɲiŋ soto, Ba Useni ye a kaŋo bula puru ŋa faasaaroo ke. A loŋ ko woto maŋ ke ate la bundaa ti, youthsolu la bundaa le. Woto ate fanaŋ na a kaŋo dii ka youthsolu faasaa, a si wo le ke noo. Ate la bundaa mu meŋ ti, wo le mu ɲaatonkayaa ti, kaŋo le be ɲaatonkoo bulu, kaŋo be alifaa le bulu. Ayiwa, alifaa kaŋo si ke a laa le kaŋ puru ka ali faasaa, ka bankoo faasaa, ka patiyo faasaa, ka tooɲaa londi. Anduŋ a ye wo meŋ ke, doolu ko i be a blame la, bari i naata a understand ko daliiloo meŋ ye a tinna a ye a ke, wo le mu ɲiŋ ti ko election fraud meŋ tambita, tilimbaliyaa suuɲaaroolu niŋ tawuntayaalu mennu ka ke, niŋ i lafita fitinoo bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ puru fitinoo kana soto, wo ti wo election fraud, a keta ɲaameŋ last time, i kana a ke de. Luwaa si kuntu a ɲaato, luwaa si Gambia diŋolu tanka, a ye n protect. Because niŋ wo nte, i maŋ meŋ miira, n be finti la wo bundaa le la de. Tear gasoo maŋ a tinna n te finti la de. Kiiti kesoo maŋ a tinna Gambia diŋolu maŋ n na ɲantoo noo ma de. Because Gambia diŋolu haaɲita le, ŋa n na wataaroo bayi noo wandi bankoo kaŋ, faanaŋ n na bankoo kaŋ. Bari a ka munta Usenu Daabo, wo le ka Gambia diŋolu kaŋaɲaa, a la ɲaatonka kendeyaa koto, aniŋ a la fahamuroo koto, a maŋ lafi Gambia tiɲaa la, a maŋ lafi Gambia diŋolu ŋa ɲoo batandi. Wo buuɲaa niŋ wo respectoo, Gambia diŋolu ye wo le murundi Usenu Daabo kaŋ. Puru ka a je ko Gambia mu ntolu le taa ti, n kana a beŋ niŋ n si Gambia tiɲaa. Bari n te foreigner fanaŋ allow la ka naa i ye Gambia tiɲaa, ite ye bori i ye taa i la bankoo kaŋ. I fanaŋ be faa la jaŋ ne de. I be tu la jaŋ ne de. Niŋ i wulita naa i la bankoo kaŋ, ite naata puru ka Gambia tiɲaa, n be pareeriŋ, n be i fanaŋ tiɲaa la Gambia jaŋ. Wo keta foreigner wo foreigner ti. Wo ti niŋ meŋ ye n na register soto, n maŋ balaŋ, bari n maŋ kuu noo jee, n te kuu noo la jee. Bari i si i la register maabo, i ye a bula i daa kono, walla i ye a bula i la kurutoo kono, i ye sii a kaŋ. Bari niŋ i ko naa be finti la, i bi taa Gambia diŋolu le hadaŋ i la police stationoo to. Wallahi, n kalita kali saba, n te i tu la jee de. N te i tu la jee de. I taata police station wo police station, ŋa ɲoo loŋ ne, Gambia diŋolu ŋa ɲoo loŋ ne. Ŋa a loŋ ne jelu mu foreigner ti. Hani past election o ŋa a loŋ ne, bari a ka munta meŋ keta doroŋ wo le mu n na patiyo keebaalu le n tenkundi puru n kana bankoo tiɲaa, ɲiŋ moo tiɲaariŋolu, moo kuruŋolu mennu ye a loŋ ko i be ɲori kaŋ fitinoo kaŋ, n kana n danku i la. Wo le ye a tinna ŋa chance bula. Bari i maŋ a je n dunta nimisoo kono. Bari n dunta nimisoo meŋ kono, n maŋ lafi duŋ noo nimisa koteŋ kono. Wo le ye a tinna n ko Useni Daabo ye ko i daa bondi jee, kana yaamari puru ka finti, kana yaamari n kana finti. N na ɲantoo mu n taa le ti. I ka n samba kuu le, n sonta i ma, aduŋ n te balaŋ na i ma, aduŋ n te i soosoo la. Bari ɲiŋ electionoo meŋ ka naa teŋ, n na meeyolu, n na kansuloolu, i la palaasoo muru la i kaŋ. Tiliŋo kono, tooɲaa kono. Because Gambia diŋolu le be karitewo fayi la, Gambia diŋolu le pareeta puru ka karitewo dii i la, ka i la palaasoolu murundi i kaŋ. Gambia diŋolu pareeta. Talib Bensouda a la palaasoo UDP le taa mu, banku diŋolu le taa mu, banku diŋolu le ka karitewo fayi a ye ko ka a fayi Adama Barrow ɲaameŋ. Wo ti Talib i be karitewo dii la a la, niŋ i ye karitewo dii a la, moo wo moo ko be a nakari la, i si paree, i lafita meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be ke la. Niŋ i lafita tiloo niŋ bankoo, tiloo niŋ karoo naki ɲoo la, n be a nakindi la ɲoo la. N be a fo la Brikama Area Council, siiraŋo meŋ be jee UDP la siiraŋo le, ŋa a dii meŋ na a faŋ ke jeenalaa ti, a faŋ kankulaa, a faŋ toloo, a keta wandi musu jeenalaa ti. A la palaasoo tiɲaa, Ala kamfaata a kaŋ, malaayikoolu kamfaata a kaŋ, wo le ye a tinna a halakita. A ye wo loŋ ko ate kututa i la, a faŋo resignta. A resignta, palaasoo ɲiŋ be muru la UDP bulu. N pareeta le, Yankuba Dabo, n te a niŋ moo faliŋ na. N te Yankuba Dabo niŋ moo faliŋ na, because a lonta le, a capable ta le. A fahamuta, a haaɲita, a ye balafaa soto, a be Brikama develop la. Wo ti Yankuba Dabo, i si paree ko ɲiŋ palaasoo a be muru la i kaŋ. UDP la siiraŋo le. Rohey Malick Lowe, i la siiraŋo, UDP le taa mu. UDP le kartoo dii i la. I maŋ a ɲatinkaŋ. Ŋaniyoo, UDP ye i je le, i ye meŋ afford Gambie, Banjul le. Wo ti ko, i la siiraŋo taa le mu, a be muru la i kaŋ. Moo wo moo ko be kuntu la ɲiŋ ɲaato, i si a loŋ ko wo le lafita Gambie maa la le. Aduŋ n te soŋ na i ko i be n ɲori la fitinoo kono, ŋa bori i la, ŋa bori i la, fo ŋa ɲaki. N be muru la i kaŋ ne, i lafita meŋ na, n be wo le ke la, Gambie mu n bee le taa ti. Wo ti ɲiŋ kibaaroo, UDP executive naata ka ɲiŋ kibaaroo la sindaa bee ma ka bo Ba Ousainou Darboe la fo ka jii naŋ duuma, moolu mennu kaŋo maŋ futa noo ali ma. I ko n si ɲiŋ kibaaroo futandi ali ma ko i be pareeriŋ suutoo niŋ tiloo. Wo ti, i maŋ lafi ka Gambia tiɲaa, bari i te Gambia fili la moo fuuriŋolu bulu ka a tiɲaa, m maŋ kuu noo jee. Wo ti ɲiŋ ne message ti, bii n naata meŋ dii ali la. Ali abaraka baake, baadiŋolu, ali kana n na kumoo je jeeɲaandi doo ɲaama, m maŋ a landi laabuloo meŋ ɲaama. N ŋa a landi laabuloo ɲaama, ali si a loŋ ko message le meŋ bota Gambia diŋolu bulu, meŋ bota Gambia diŋ kendoolu bulu, puru ka a sindi UDP la executive ma, ka bo flag bearer to fo ka naa duuma. Bee si a kalamuta wo ɲaama, n kana ɲiŋ moo kuruŋolu underrate. Ŋa loo, n kana bankoo diŋolu nimisandi. Wo to wo le mu n na kumoo ti, bii update o ti, ali baademmaa le mu, Ba Dembo Jadama.